Me hakini ke kunu, a ga ni yitilole ke golle ŋa. Yitilole ke golle, yala naha wadi, naha be ga di kati silaminu ŋa, naha be ga di kati debe ŋa, yala ke golle, on xawa nan duroxoto a kamma ba. Ken ni golle hana, yala ken xawa golle legera ba, mon xawa duroxotono ke yi. Ken bire kun tirinu, kun tirinu dantanto, i go maxa ni jantin kati almami ŋa, a no nimisi wasa kun noxono, o na tara ŋa, فليتفضل مشكورا. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى الذين علمونا. Ken dangi halle wa marna ko ne wa sukuni ta ko ya o marana ado o conseil ado o ɲaxamalano ado o almami ado o xaramoxo ko do ina ko bay se ko wa sukuni. Yo, na liya xara xura ni sino Umar Koli. Wala woni ya xara xura, bari kedi ne ko sere o sere haranda ngente na ko wari kamma sere. Barni faren pari sise ne na ko ga ko nanti a magiri islami su anga loli ho loli anga sogo ho sogono. Ke in loli ho ho i ga di ba, mo ta ga siro mo ba, ma ganta kinga ɲame na sere ala kiyaman kota. Wala o wajiki ku to Allah gani biran. Amin. Na soro be siri. Nan korosi, o ku he ko. Wala, kembere ho ho gara ga ta ha suru ho ɲa wure. Ma an gara mun na ha su kita ho ho di. Ku benu ga sigi ta fina se mangalen. An ga nenga sere su. A demande sere se kolla no kondi. Hari be dangin taga tar na xadde ma bane. Allah dungen haran kar halle ke baraja wasena. Gollu waduna di an ke beta ɲanga nay. Nenga ni sirin bane ra watto ko an ga baraja nga ben kana. Kiri men wa kun no kondi. Wolona muru de ben cumaxa, o ga halle jamanen palle, o beno an ga nengiri, a sekondi, a demanda di maxa. O nan diro to ko meno. Nge me jatana ngini to ngatini, on xawa sini sumarna, na muru kona kan cumaxa. Ko hono iterondi. An ga ra wari duna dun ko nunga gajange ndabar ni ngatini ona désert ngaja. Mona climat, ona changement de climat dabari. O hele, iti an ta ko maxa. Wala itu mano maxa, o ya xa pay hanka xoro benwa. Aro kamu ngara na moxo wori. To munyen Allah subhanahu wa ta'ala honi kammenga, no ko kawanta wati hari tentano. Mais tuwanu ngara sabati ni nanti kammenga bo illa wakite ne sababu be ite ngana no ko. Wala ko wono to ko ten barken. Sugaranga an bile tino kon, an na ko ne tebe. Wa sere go konna wa Mexique jamanen di. A daga taxu no ku dingira yogo di. Ko ga ko tanjike sina bana daga taxana gar na taxu no hari ti banen tano. Mais a ga tambille sine kitana. I ga ite be jatana ku wujunu tanni ititi. Allahu akbar. Wala bana nda suloli. Ma no ga ɲana forenga a ga tangene. Wala kumpayi i kuɲa. O ku silama kun xaro xanu ndi kati ke dina. On xawno dro ko tenda barano xanu. Wala ken sabula ngani. Xawati golle. Yesu gana nga mamu. Hatta ga mati tamma. An ce ko nenga ke dina. An nan xawna barano xanu. Sabu da sere balla gana tankina. Wala ɲa gana harsa. Hakla lam den wara ke wutu. Allah gando di timmande. Amin. Allah gando di timmande. Duniya ko Allah gana barke. Amin. Be ke Allah gana maxa gemera no. Allah gana wurgero na no. Allah gana sere tangira no. O ga gili ho xanne maxa debe ŋure ga no xon. Ana man kondo kana ko ɲa maxa. Wala ke hisu gana dabari. Kono to xoni. Man ko ɲin. Wala ɲa gana har salla gana sabati. Amin. Wala ke no no koron kulla ko ŋa. Ko wala katana ko be ko no xon. Inshallah. Allah gana barke. Merci beaucoup. Shukran. Jazakumullah khairan. Aro kan no koron kullo kan na ga maxa kati be su to mantenga ke golle o ga dro to ke no na ganen ci ke mo be di. Ke no golle ɲim nga ga ndara ga ko o da nga golle legere nga. O susu ko man ten ko na ke ɲo haju. Bismillah. Aywa, alhamdulillah. O hana wa lemunu jukuyini, lemunu ga tewere, ado konu ga ma tewere. Ado marna me jancuro wa su kuɲini. O na ti hoho, an ga ro ti kebe, an baka ti keɲi. Vraiment, o na ti itte, a na fan xoro xoro ɲani. Parce que itte, a wa na hankina hadamaren men. Sababu ndangani. Parce que itte nga no kusu hanka sire nga wuruno. Itte nga no kusu. Ne ma. Ayo, yo, c'est bon. Kenna. Merci. Ana yo bay. A gundo be ga Alla no ko Alla na kento ange be ɲana. Donc itte ke surtout hagaru place ke be yere. Ho gani marna reme, ado marna yorindana garni marna xaburunga. Awa place ke tu. Gala ganani ado itte kan xawa mara ganta xawa. Donc itte ke nafan ke laxiranta konno. Ma Alla ga na ɲa, a ga na bire birabe, nafa be ga ye, a ɲo jonda, a ma ɲa jonda, a ga ɲaana kunu jondi, kun kun xoni na ri, i na nafa ŋari. Voilà, bon, ken ken ni ke ɲi. A kute gangunde be go maxa kati mara renmun ŋa, fu be ga ra do fu be ga tunŋa ŋa. A do be toronga do, a do fi be toronga nto do, xorono duro to na me de mona yitte loni. Yitten xeeri ŋa xoro, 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 xoro yi. An da fama hara ga na xempe, o ga nema be kitana te, yitten xawano ŋa ni, an ga na hayi o hatan binnu, o jarne ti tuɲe. O da kuɲa woro sirano maxa. Tuwabunu kuri, ha kuɲi tuwa yelema yelemana, i gi xobono, i ga lene milliard nu lagano i do batten ŋa. Bo kuɲi tu ga na sebe to ku yimme maxa yere. I tin tuwano ŋa yere, i ga ra woyi, o ga ra wo jaren sababu ŋa ra wa ɲaana tiya. Ba wa ɲaana sababu wa gari kam maxa texe o ga kitana ta sababu ŋa. An ga na Afrique centrale no a yitte ɲaana no ŋa ni. I nta heso yo. I nta heso yi de. Ayi. Me taxure xenu ɲaani. Donc, xorona me dema, gangunde ŋa katta so ho ho ga ra wa yitte be lolini, a ɲan kahu jama ke, a ɲan bane ni ba. Xorona duro xoto na yitte lo o debe noxondi, a xeeri ŋa a xoro xore ɲaani. Wala kiyano maxa kati, lemunun kuten cuwa, a danga lo wasu kuɲini, wasu mamana, be su ga ro ti kebe yi, Alla ga na muso ɲa arjanna. Amin. I tu ko benu ga ni, wala ɲa ga na Alla ga ndi ɲa nafa foyi. Amin. Alla ga ndi ɲa nafa foyi. Ku benu ga ma tewe, wala ɲa ga na tatana i ga na tewe. Amin. Ku benu ga ma lolindi, wala ɲa ga na tatana i ga na lolindi. Amin. Marna ɲiɲe ŋa a xore ɲaani. Har na loli do gunne ŋa a xeerin xoro xore ɲaani. Ke yani xana an poma. An poma. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Batman, o dan ko ina kada. O ga barake be kamma. Iyo, Allah honne ko noran. To, alhamdulillah, ke ke. Debe n to xeeri ni ke. Wala ɲa ga ta Allah ga na ke jidi. Amin. I ti lole en xabe gini jemu ɲeni. Mosiri. Donc, Allah ga na kuɲa ɲampo yere kulle. Awa ɲa na silamin cuda munna hay. Mosiri. Bon, xorona nduro xoto, xibaru ku noxondi, debu ku do taxe ke noxondi. Xoro nduro xoto wa, do ku gollu di menu way. Ku gollu di menu, a wo tinto din mey. A ba munna kina silami. Donc, o duwa ŋa ta, ka ho ke, Allah ga na wuri. Amin, amin. Allah ga na debe ke, Allah ga na wuri. Amin, amin, amin. Amin, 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 amin. Amin ya Rabbi Allah. Moxo siri. Wala, o hama ɲimme ga wala daxanu kama, o watu droxotu ntanana. Mais ka xato hama ŋa la daxanu kama. O ta sababu to, ho ganta na sababu ganta. Alhamdulillah, bon. Ke o sayta ko man ngari tirga. Ko be tuman ko mo ɲa wal jombo ma. Wala, alhamdulillah, téléphone problème bare ta, sino ba sunti min ke Allah tigana. Ah, des fois, il y en a un problème, un téléphone. Mbono ke. Wala, ma bu hotana su kama. Ok. Parce que no toxo téléphone ngo maxa ke. Nda sima Allah ra muren kama, kanta hamu. Mais alhamdulillah, téléphone problème ɲeni quoi. Ok. Wala, ke ani, wala, Allah ga na hono ni. Wala sukuni. Inchallah. Ga bange su. Duwa gombo kuna kati wala ku ne kata susu ko mantenga. No sire. Ok, ani, assalamu alaikum. Nor, nor, kana te Allah ga nan to wana, inchallah. Allah ga na hono ni. Allah ga na hono ni. Ok. Wala be su kuni na be su xanta. Wala, gollen ko na mayanka. Mayanka de. Golle mayanka, droxoto ntondo golle ŋa mey. Grillage ŋa kutini. Grillage ŋa kutini. Moxo be a gan xawa. Xaburungallu, xoro xoro. Xaburungallu ku benu, sere benu ga dingira ke tu, a do katapa, saton place naxa, bara yuru wante be ga no ŋa, ken bara be, gelli, kiyen ninda no ŋa nari, i ga tampini gelli toye xote ndo kiyen mpoxara xa cemmaxa, ken bire, ken bara xore, mare na honnan xayon paxara hakilalla wutu, nanti, a wa kahini i gollunŋa, ken bire, nan kati nan payindi na golle yogo dabari kebe na hango yimmendanga, na hango taxendanga, a na hango danga har xumbene ore momo kismaru, nan daga ma Allah ga na moxo be ɲa. Ken sababundi, i ga da hakilalla be wutu, ken ɲa nanti na hera kutu na yitte na kelloli gelli ke barakallanŋunte noxondi. Alhamdulillah, yitte ke, golle ke ma joppe lenki, be su komanten ga yitten xibaren tu moxo be di. Yitte, a wa joppene ti kumme a jaganden ŋa, a wa joppene ti jabande loyen ŋa, kumme noxondi. A do na kumme ke me na xumari, sa do yitte ŋa ro na noxondi, sage ken dangi halle nan daga yitte ŋa na xobo, na riti, na yitte ke loli xo xa yaxen ga yi, alhala ke be di kundu, na yitte ke na loli, nan duguta na ɲille jabanden kappa maxa, nan duguta na ɲille a xumarini ti jinŋa xari, xo xa yi menu su komante ɲaxen ga yi moxo be di. Na ŋemu ti lenki juma ke kundu, wutun xaso 18, alhamdulillah, golle ke be ga ɲa yere xunne, golli xoore, golli barkente, golli sabatinte, Alla ga na sabatindini, Alla ga na barkandini. Amin. Ken bire, xo xa yaxe nga yi moxo be di kundu, hari yitte a tinbane, a tinŋu hilli, a tinŋu sikki, a ga na bire an hanga ɲaana kebe, Allah subhanahu wa ta'ala tuwaxu na ken di, Alla na ken patamantu, wa o hadamarenmu yimme xa haqilanto ɲaanoyi, o watu nanti yitte na hangani kebe. Ken sababun da ŋa, alhamdulillah, ke golle be ga ɲa kundu golli loxe he. Ken ni golle ayi, silaminu, o susu kawmante, logo yage maxa, o gan xawa nan telenŋoyi, o susu kawmante. Xerexere yage maxa, o debun noxondi, debe su ga di, an nan xawanta nan durxoto, na lemunu, na honnan xawni jonkoyi, kati ke golle me kundu, a ya ga ni yitileliyen golle ŋa, ken ga ɲa gelli, ke barame ayi kundu, xaburun kara ŋa, ma ken ga ɲa hari debe noxo espace nu benu ga no ŋa, ma hari ken ga na ɲa hari xoda katu tero benu go ma hari kampalu ŋa, na yitte ŋa na aro ku ŋa, ken bire a susu kawmanten na xeeri noxoɲi. Be su kawmanten ŋa tu nanti, o ku jombo marina xerexere yaxe maxa. Kebe ga ni yitte, a wo maxa alhamdulillah, sardinŋu noxonindi a ho gebe gebe, na wutu namasa, nan daga wara papa kaye, nan daga wara hotana susu kawmanten ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala demanden di, ken ŋo maxa marina gunnen noxondi, moxo siri, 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 siri. Gaboye yaxe maxa. Nxa, alhamdulillah, an ga na ri debe noxon ŋa, an ga ɲini yitte ŋa, a ga na gabo maxa su, a ɲini yitillen xaraxa ceki ayi, ku menu go maxa kanundi, i ga ɲaano danŋa siro ŋa. Nxa o ga yitu ku benu lolini, ku do i na ɲa siro hunu ŋa, o ga yitu benu lolini, ku do i na ɲa yitillen munto ŋa, ken ma gabo o maxa jombo marana. Nxa o da simma, ke golle, ke haɲana, yitte loliye, ma yitti loliye, ɲimpana ɲeyi, o maxa jombo marana, wa a wa ɲaana golle xay Alla dungen kamma, sabatiye nga ɲaana kamma, continue nga ɲaana yi, marena honnan xayo, i ga ra layidu be wutu, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala di dema gelli, layidu ke ho gebe kamma, Alla di dema gelli nga ne ke ho gebe kamma, ke ɲa ga ni yitti loliye ŋa, a yimpananu ɲaani kuwa i ga dabari, nxa Alla dungen kamma, an ta ri ni nan xenpe ke xay. Alla dungen kamma, an ta ri ni nan xenpe ke yi. Ken bire, o na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaaga, i ga ra duroxote ke be dabari kundu, Alla ga na a baraje ɲaana o di susu kawmanten da ŋa. Amin. I ga ra ŋanne ke be wutu kundu, Alla ga na sabatini o di su kawmanten da ŋa. Amin. Sikka su nta di, o su kawmante, o wa yitte na hanto xoy, alimami nga girina koni moxo be di. Yitte ga noxu su wa, nema ŋa no ŋa. An da n taxallema, xa ga na me hiri, an taxallema ŋa na n piri gelli yitte lolinde ŋa, an taxallema ŋa na n piri gelli yitte n pogebe n kite ŋa su, a da n piri gelli nema n pogebe ŋa. Tuguti yitte, a ga noxu su wa nema ŋa no ŋa. A wa gelli, alimami n ga ra ko digame noxoni moxo be di, Allah subhanahu wa ta'ala honi kamme ŋa, a wari ti moxo be ga gemme yi, a wari ti dingira be ga gemme yi. Nxa wa gelli kamme ɲimme riyen sababun po xoore ɲogoyi. Ken da yitte bita a ga n gaba noxu su, an ga ɲini kamme n ji, a riyen nan gabanu ŋa, dina hellan kullu ŋa. Ken ke ni réalité ɲa yi, ma ho ani ke ŋa, a ro menu benu, o ga mta yitti noxuwa, o wa ken jate lagana moxo siri. An ga na daga gundunde, an ga walla hakatunu, yitten bita nga ti noxu su wa, kamme ŋa na har gilli, a wa jonŋa na ti ke ɲa yi, na kamme na jingebe ɲankandi gelli kun dingiranu ŋa, sage, a na daga kati hellan kullu ŋa. Ken bire, kun su ni hinu ayi, o ga n xawa ni korosi, o bire noxondi. Ken bire, o nan xawa nan duroxoto ke ya. Yitten xa loli nen pati nanti o da loli kota be tani a ɲa yitte yi, o da loli kota be bani tani o da na hankita la. Ŋanne be go kenne Allah subhanahu wa ta'ala ga na o ku warjaxe la na handi Allah nuwari. Allah ga ma haru ku warjaxe la na handi ku benu garini, ku benu ga do ku batte ŋa kun na li na naxa xoore kita ke golle. I nanti sere benu ga dango kani kun ɲa na duroxote do naxani siten poge ben daba dan katina ku yitti loli. Ken bire o xa n xawa na hoyo go dabari. Ken bire a wi xa walla, i xa ga duroxoto na hotana dabari sere benu garini xa halle. Ken bire kun xa ken na hankitana. Ken bire gollu kuna ken ŋa la haladi, o nan duroxoto, o no naxanen citi, gelli ku gollu di menuwa kundu, o nan duroxoto, ku gollu nan gabo o moxo taxen noxondi, o digamen ta jombo marana bane kamma, o digamen na o taxon cusu kawmanten ɲa kamma, ken bire marana wa ken di, marana taxallen debun cusu kawmanten ŋa ken di, o debun cusu kawmanten ŋa ken noxondi, o nan duroxoto, o no naxanen citi, yitti loliyen ŋa, a na han xoore ɲeni moxo siri, a na han gebe ɲeni moxo siri, yitten na lolinde, ken bire a siro hu ɲeni ba, a yitte lemme, ke ɲeni ba, yitte ŋa na xoro, a ga ri ni ɲa solle kebe, ke ɲeni ba, a na han ken ta konni na ɲeme, a na han ta konni na ɲeme, ken bire bi ga na ta na yitte lolinde na hanja konno kota bane ŋa, ken bire Allah nte na koni, Allah nta na ɲama. Ken sababu nda ŋa, O na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga, ke golle be ga joppe kundu, Allah ga na a sabati no danŋa, amin. Allah ga nta ɲo golli legere, o ta hana ɲene, Allah ga nta ɲo daga golli legere. Amin. O ga to ta hana ɲene, o ma ti sere banu ntanu ŋa, soro hilinu ntanu ŋa, ku binu ga duroxoten dabari yitu loli ŋa, no, soro ŋa no ŋa, i men di duroxoten dabari ni yitu loli, i sardinŋundi, i dingiranu ŋa. Nxa nanti yo marana honne n xawin nan kahi, na dingira mundu, na yitte loli di, deben cusu komanten na hakiten danŋa, ken a ta hana ɲi, kembe o na Allah ɲaga Allah ga na golle ke sabatindi. Amin. I tun xa ni i ga loli, i ga loli kita i korosinde, a di sorogonde, ken no su komanten ɲa kamma. Yogo wonu ŋa, ken dari i tukuni haju ŋa na i sorogo, na jilliya, na nduguta, na ɲili korosini baka bono ni nano ŋa. A na ɲa kama ma ha yitugu lolinden, a na ɲa kama ma dem gore no yitugu musaka ɲi me noxondi. Mais ke su komanten ni maniya, o na koy nanti o su a komanten xallen ni kuwa, o su a xallen ni kuwa, kembere i tun ku loli, i tun xa ga na loli, i hatajinte na sorogonde ɲeyi. Kembere o su su komanten ɲan kappe xari na yitugu, ni sorogo ma Allah subhanahu wa ta'ala ga na a ɲi moxo be dabari. Kembere o warni sigi xara ŋa digamen di roxo digamu gilo, i na hanna loxa. O na a kuteni duwawu ɲetene Allah subhanahu wa ta'ala. Yitugu benu ga loli, i loli ti ŋanne yogo yi, a do ara mure yogo, a do duroxote yogo yi. Wa Allah subhanahu wa ta'ala ga na ke ŋanne, Allah ga na sabatindini. Amin. Allah ga ni ɲano danŋa na ha yituwa. Amin. Allah ga ni ɲano danŋa na ha yituwa. Amin. Ni ɲano danŋa barke yituwa. Amin. Ni ɲano danŋa siro yituwa. Amin. Ni ɲano danŋa na hampo gebe, gebe, gebe ŋa o taxen noxondi. Amin. Allah subhanahu wa ta'ala ga na me gabondi na xa o taxen noxondi. Amin. Allah subhanahu wa ta'ala ga na be su xa baraji ne xeeriya. Amin. Tuguta adamare me ŋa golle su dabarini a dabari ti Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah. Sikka suntari ke golle ŋa ne ŋa giri ku benu wa. O wa jiki i ga da ɲa ti kebe ŋa ne hana hana. Ken ni Allah subhanahu wa ta'ala adamare me an ga golle su dabarini ti Allah yi. Kembere ken golle dabari. Allah subhanahu wa ta'ala na an tugandana ŋa. Kembere Allah ga ni sere be an tugandana yi, sikka suntari an ken ta nimisini abada, Allah ga n to nimisini do gollu no. Amin, amin. Ya Rabbi Allah, Allah ga no baraji ni gollu ku kama, na gollu ku xa musuni arjanna kallangun tenga, Allah tun ka gunda funan cira ŋa. Amin. O da xay mene kuɲi Marna Media. Merci. Kembere Marna Media be ga baka, xere ya ma événement ŋa, nan kati ni koy gelli silaminu ŋa, gelli marna remu ŋa, marna remun tananu ŋa. Sere su an ga dingira be, alhamdulillah, an ga na hayindi kati ke kundu. Allah subhanahu wa ta'ala nema ɲene sikka suntari. Wa a sababu ni kandi xay Marna Media ɲeni. Kembere Marna Media ke ni kandiya, o yimmenu wa ni Marna Media ke. Kembere Marna Media ni kandi xay, gol ɲanki te ɲeni, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ga nema ke be ɲongora ŋa. An nan du toxo noxu wa lenki, hoyo wa ɲana ma jombo Marna lenki, sere wa kitene a ga Amérique lenki, Marna kene, Marna ke tana, a wa kamana golle ke suivi. Nan xasu ku maɲi no ŋa, har letara nan ki, nan kati na keni dingira ŋa, a xote ɲa xatinu. Tele ho nan kati na keni noxu ŋa, a xote ni. Mais sasa na ɲa nan to ke en direct ŋa, kebe ga ɲana yeron ko ne kundu. An ga na yogo wa kamma na ke suivi sasa, a kamma pa keni ma duna ken pa ŋa, a na ɲi debe noxondi yogo no ŋa ken ta xara. Ke su commentaire ma Allah nema ɲeni. Kembere Allah subhanahu wa ta'ala ga na nema ɲango da ŋa sikka su doro nema ke utiliser ne, o na hanu ɲa da ŋa, o na hakite killu ɲa da ŋa. Kembere a ga ɲi nan golli, o na hanu ku benu kite na ŋa kundu. Kembere a gollini ya, o ga yi meno xa gollini a da ŋa. Sikka suntari, a yitu ku benu ga loli kundu, o na jinya roniya. Golle ke xa be hakene ke kundu. Alhamdulillah, a go moxo xalle ŋa ni. Sikka suntari, a sorogonde ni maniya. O na golle ke korosi, golle ke na jate laga. Golle ke haju na maniya. Golle ke haju ŋa ku benu wa. O ga na kun, o ga na o kitun kini me. Sikka suntari golle ke Allah subhanahu wa ta'ala o de manai. Golle ke haju na maniya. Kembere a haju ŋa hibe a gabe, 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 gabe yene. Kembere o rante na sukuni na ɲama. Kembere xa ku benu garini a filme kuna xa na xa kerni ɲarono a noxondi na ɲa musaka ŋa. Xa na xa xatun ɲa walla na dabari. Kembere ke su kawmante o su ga na hayme maxani. O su ga ra tu nanti tongu tongu keno da ŋa na haɲe. Kembere ke ɲa no walla o ga korosini. Ke ɲa no walla o go hajullo na maxa. Ke ɲa no walla o go haqilen to xadi, o ga no haqilen to xadi bane sikka suntari Allah subhanahu wa ta'ala o su kawmanten de mana a golle ŋa. Kembere gella ga na ɲogo mo haqilen to xadi. Kembere xa ku benu ga kerrin ko bono na radi, xa benu ga xa xatinga la, xa benu ga xa gollun dabarini. Kembere sikka suntari xa ga na tampi kota be, ma xa ga na konto kota be. Kembere golle ke a ra kanca xa. O ga, o nta, o Allah ɲage heti ke ŋa. Kembere Allah subhanahu wa ta'ala ga na ha mo sini ɲa o su kawmanten da ŋa. Kembere na nanti media kini o su kawmanten xalle, o su nan duro to na raga, o nan tigiti tay, wa o na sorogo xa. Kembere Allah subhanahu wa ta'ala ga na ha mo sini non ta. Amin, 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 amin. O na Allah ɲaga o ga xawo ke be noxondi harsa o ma jigiran kuti Allah subhanahu wa ta'ala ni mani. O na Allah ɲaga Allah ga ni manu jigino kamma, Allah na kamma texe. Allah ga na yan xanni o kamma, kamma jisu Allah subhanahu wa ta'ala ga ni taxini no kamma. Kamun jinu ku benu i ga ɲana sababu a no soxonu ni siri ke no da ŋa ti jomu a do xeeriya. Allah subhanahu wa ta'ala a ga na i nema a di xeeri a ga na ɲano da ŋa hakat su kawmante gunda do bange. O ga kebe tu, o ga nta kebe tu, o ga kebe girdan tu, o ga nta girda tu. Xeeri ɲa ga no da ŋa Allah subhanahu wa ta'ala ga na ke su kawmante a ra kutu no da ŋa. O su ga no da ŋa tora ŋa masiba ŋa. O wa to nta tu Allah subhanahu wa ta'ala ga no da la to ni bakame. Kiseno tanga ɲoro salam le metu kawmante. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.